Terima kasih untuk kamu menjemput kami. Saya untuk mengkhutbah hari ini. Kita terus belajar hari ini tentang permudian. Kita buat minggu lepas tentang kita perlu berbuat lebat. Hari ini kita belajar tentang firman Tuhan. Dan terima kasih untuk worship team bawa waktu tadi untuk kita menyembah Tuhan. Sangat sesuai semua lagu-lagu yang dipilih olehmu. Dan terima kasih untuk ini. Kita terus belajar dan baca firman Tuhan dari 1 Petrus 2 ayat 1 sampai 3. And okay. Kita jadilah murid yang merindukan firman Tuhan. So, itu pelajaran hari ini. And kita baca firman Tuhan dulu. Oleh itu, singkirkan segala niat jahat, penipuan, kepura-puraan, iri hati, dan semua fitnah. Seperti bayi yang baru lahir, hendaklah kamu selalu haus akan air susu suci firman Allah, supaya kamu bertumbuh subur sehingga beroleh penyelamatan. Kamu sendiri telah mengalami kebaikan Tuhan. Kita lihat di sini mengapa Petrus menggunakan perkataan oleh itu. Sebab dia telah ajar dalam suratnya 1 Petrus bab 1 tentang prinsip-prinsip untuk kita menyukai baca firman Tuhan dan menurunkan tentang apa-apa dalam firman Tuhan. So kita belajar tentang prinsip ini yang berada dalam bab 1 juga. Siapakah orang yang berada dalam ayat 1? Perlu kita singkirkan semua yang kejahatan di sini. Niat jahat, penipuan, kepura-puraan, iri hati, dan semua fitnah. Mengapa niat macam ni berada dalam hati kita? Kita belajar tentang itu hari ini. Betulnya, apa yang dalam hati mereka membenci orang lain dan tidak mengasihi orang lain. Harapan mereka berada di dunia ini saja. Orang lain diguna oleh mereka untuk ambil apa yang berada mereka, untuk guna fikiran mereka apa-apa lagi, untuk ambil semuanya. Harapan mereka di dunia sahaja. Itu sebab ada niat jahat tentang orang lain. Mereka menipu untuk ambil apa-apa lagi. Untuk jadi orang kaya. Untuk jadi orang terkenal. Mereka menipu. Di hadapan mereka baik. Di belakang kita jahat juga. Kepura-puraan. Kerja mereka juga. Iri hati. Bila mereka melihat apa-apa yang berada kepadamu, Anda terkenal, Anda pemimpin, Anda buat baik, mereka merasa iri hati. Mengapa dia? Dan semua fitnah juga. Di belakang mereka cakap apa-apa yang jahat tentangmu juga. Tapi tidak mereka saja, kita buat ini juga.
Bila kita tak ikut arahan dalam firman Tuhan. Kita pengikut Yesus, kita pemuridnya, seperti bayi yang baru lahir, yang menyusu. Belajar firman Tuhan, suka tahu apa yang dalamnya. Dan betulnya bila kita baru diselamatkan oleh Tuhan, kita suka baca firman Tuhan sebab macam pertama kali saya mendengar macam ni. Saya belum tahu apa yang janji-janji dalam firman Tuhan. So saya selalu bacanya. Tapi kadang-kadang juga, bila kita mengalami apa yang cara dunia ini, bila kita tengok apa-apa yang tidak baik, macam lagi, hati kita macam turun lagi kepada kejahatan juga. So kita belajar macam ini, macam mana kita jadi pemuda dan orang lain bila kita merasakan apa yang jahat macam ni. Hendaklah kita selalu haus firman Tuhan. Supaya kamu bertumbuh subur sehingga beroleh penyelamatan. Itu pelajaran minggu lepas. Elder Andy mengajar kepada kita untuk kita mengajar kepada orang lain dan kita berbuat lebat juga. So macam tu kita belajar lagi. Bila kita buat pelayanan ini, bila kita tolong orang lain, tidak macam kita diguna orang lain untuk kebaikan saya, kita diguna oleh Tuhan untuk kebaikan mereka. Itu bezanya. Itu sikap kasih dalam hati kita juga. So kita terus belajar firman Tuhan sebab Petrus guna perkataan oleh itu, kita belajar dulu apa yang dia cakapnya. Prinsip satu, kita tahu yang mereka yang mengasihi firman Tuhan adalah orang yang bersedia untuk berkhidmat dan yang telah meletakkan harapan mereka kepada Kristus dan kedatangannya. So kita baca 1 Petrus ayat 13 dan 14. Oleh itu demikian, bersedialah dengan akal budimu, berjaga-jaga dan sandarkanlah harapan kepada kasih kurnia yang akan kamu terima apabila Yesus Kristus menyatakan dirinya kelak. Jadilah anak-anak yang taat akan Allah. Kita belajar yang bila kita ada niat yang jahat, sikap yang jahat, kurang kasih dalam hati kita tentang orang lain. Sebab harapan orang macam tu dalam dunia ini saja. Mereka macam merayakan tahun baru orang Cina. Bila mereka merayakan minggu ini Taipusan. Orang ini, orang kita juga ada niat jahat. Memikir sendiri sahaja harapan kita di dunia ini. Macam ini syurga untuk mereka. Mereka mengalami kebaikan di sini sahaja. Tapi satu prinsip yang sangat terpenting. Kita mengasihi orang lain, kita buat pelayanan kepada orang lain bila kita ada harapan di syurga sahaja. Betulnya kami sudah tinggal di Asia hampir 40 tahun.
39. Kami berada Filipina 28 tahun. Kami mengajar firman Tuhan kepada orang Beranau. Mereka orang Muslim juga di Mindanao. And situasi di sana tidak senang. Tapi melalui kebaikan Tuhan, kuasa-Nya, sekarang ada ramai orang beriman kepadanya. Mereka jadi pemuda dan juga dan mengajar firman Tuhan kepada tempat-tempat lain juga. Tapi macam tu tidak suka. Bagus. Sebab harapan kita di syurga. Kita berada dan tinggal dengan Tuhan selama-lamanya. So, bila Tuhan cakap pergi di sana, buat ini, okeylah. Macam tu saja. Tak lama. Sebab kita mengalami kebaikan Tuhan dan kita tengok juga perjalanan kita ada bunganya. Ada kebaikannya. Ramai orang ada hidup baru sebab perbuatan kita. Sebab fikiran kita berada dalam kedatangan Kristus. Saya lalu memikir hari itu yang kita berkumpul. Dan kita mendengar bahasa Melayu, bahasa Meranau, bahasa Bisaya, Tagalog, bahasa Arab, Persian lagi. Tidak, dia mesti bersatu saja. Kita semua bersatu. Puji Tuhan. Perlu kita, bila kita memikir tentang firman Tuhan, prinsip satu, kita selalu memikir tentang kedatangan Yesus Kristus dan kerajaannya dan kemuliaannya. Sebab bila kita menghidup untuk dunia ini saja, tidak kita diguna oleh Tuhan. Kita berguna orang lain untuk diri sendiri saja. Dan prinsip kedua, dia cakap, jadilah anak-anak yang taat akan Allah. So, mereka anak-anak yang taat akan Allah. Bila kita belajar, kita lihat caranya bagus. Kita lihat pikiran Tuhan untuk terbaik. Yesus Kristus datang untuk kita ada hidup yang berlimpah-limpah. Betul? Kita faham yang arahan-arahan Tuhan, prinsipnya, perintah-perintahnya, ini semua diguna untuk kebaikan saya. Bila ada pemerintahan kita, bila kita ikut cara yang tidak bagus, mereka cedera. Mereka mengalami kesusahan. Tidak bagus. So bila kita fahami firman Tuhan, kita selalu taat akan Allah juga. Satu Petrus. Dan janganlah hidup mengikut nafsumu. Seperti dahulu sebelum kamu mengenalnya, pastikanlah segala perbuatanmu suci. Sebagaimana Tuhan yang memanggilmu itu suci. Ada tersurat dalam kitab suci, hendaklah kamu suci kerana aku suci. So dia cakap, janganlah hidup mengikut nafsumu. Itu kita telah baca dalam 1 Petrus bab kedua juga. Hendaklah saya suci
Kerana Tuhan suci. So prinsip ini kita lihat berhubung dengan Tuhan menimbulkan keinginan dalaman untuk menjadi suci. Kita tahu bila imam masuk bait suci Tuhan, dia tak cakap apa-apa. Dia masuk satu kali setiap tahun, dia mengalami Tuhan. Dia tengok cahayanya. Bila kita ada kawan-kawan, orang-orang yang muda, sesiapa, macam saya juga, kita jadi macam isteri, kita jadi macam kawan-kawan, kita jadi macam orang bekerja bersama kita. So bila kita selalu baca firman Tuhan, bila kita selalu berdoa, bila kita selalu mendengar apa yang cakap Roh Kudus kepada jiwa kita, kita mengalami, kita suka menyukai saya suci juga. Prinsip ini perlu beri waktu setiap hari belajar firman Tuhan dan berdoa. Saya buat itu setiap hari. Saya bermula itu, saya dilahirkan dalam keluarga belum mengenal Tuhan. Tapi ada orang lain dari keluarga lain, dia bersemangat saya baca firman Tuhan. Saya bermula tu, saya masih ada primary di Amerika, primary 6. Dari itu saya baca firman setiap hari. Sekarang saya baca macam 1 jam. Selepas itu saya berdoa setiap hari lebih 1 jam. 1 jam setengah macam tu, berdoa untukmu, berdoa untuk pelayanan di sini Malaysia, berdoa untuk pelayanan di Filipina dan pelayanan kami di Asia juga. Bila kita buat tu, niat kita suka jadi suci juga. Paling bagus kalau tak ada kejahatan dalam hati saya, tapi masih ada. Apa ini? Tapi kita terus berdoa, terus belajar, terus buat pelayanan kepada orang lain. Dan kita belajar tentang itu hari ini. Did it click? Okay. Jika kamu berdoa kepada Allah Bapa yang menghakimi manusia dengan adil, menurut perbuatan masing-masing, maka sepanjang hayatmu di dunia ini, takuti dan patuhilah Dia. Kadang-kadang, macam Hawa juga, dia tahu firman Tuhan. Dia mendengar iblis di tanaman Eden. Tapi selepas itu, dia berjalan, Hawa berbincangkan sendirinya. Itu bagus. Cantik. Saya jadi macam Tuhan. Makanan tu bagus. Dia bincangkan sendiri macam dia istimewa. Ya, untuk Adam tidak boleh makan, tapi untuk saya boleh. Saya istimewa.
Tapi bila kita baca prinsip ini, Tuhan adil. Betulnya kita semua yang beriman kepada Yesus Kristus, kita semua anak Tuhan dan kita istimewa. Betulnya. Tapi tentang dosa, tentang cara Tuhan, dia menghakimi semua orang dengan keadilan. Pero saya merasa ketakutan juga. Betul, ayah saya di surga, ayah mau di surga, tapi Tuhan ialah Bapa kamu. Tetapi dia menghakimi dengan tidak berat sebelah. Dia adil, takuti, dan patuhilah ayah Bapa di surga. So, itu sangat terpenting. Saya mengalami dia bila saya masuk satu tempat, tak ada orang lain. Saya mengalami Tuhan bila saya belajar dan memikir melalui kuasa Roh Kudus. Tapi saya perlu ada ketakutan juga. Melalui itu, saya selalu haus belajar firman Tuhan. Petrus 1 lagi, ayat 18-19. Kamu mengetahui bahawa untuk membebaskanmu daripada hidup sia-sia warisan nenek moyangmu. Tebusannya bukanlah sesuatu yang dapat dibinasakan seperti perak dan atau emas. Tetapi darah Kristus yang amat berharga. Darah anak domba yang tiada cacat celanya. Tuhan adil. Tapi betulnya juga, karena kita telah diselamatkan oleh Yesus Kristus. Bila kita mengingat kerja dia, selalu buat ini. Kadang-kadang harganya akan turun. Pero untuk kita selalu haus akan firman Tuhan, kita berhargai darah Yesus Kristus. Itu prinsip di sini. Dia cakap menghormati darah Kristus, itu amat penting. Tahun lepas kita tolong satu wayang tentang mau yang diselamatkan. Betulnya kita semua, kami orang Amerikan, kamu juga dari Sabah, Sarawak, orang Melayu di sini, orang Hindu juga, kita dari banyak kejahatan. Budaya-budaya yang tidak betul. Kita semua ada hidup yang sia-sia saja. Puji Tuhan. Orang lain tidak pikir mereka perak dan emas tak ada nilainya. Tapi untuk kita, prinsip satu, kita cara kerajaan Yesus Kristus. Harapan kita di surga, tidak di sini. Itu sebab untuk saya perak tak ada nilainya. Emas okeylah. Kecuali cincin saya, itu saja. Sebab sudah berkahwin. Kecuali itu tak ada nilainya. Saya berharga darah Yesus Kristus. Terima kasih. Dia
menyelamatkan saya daripada dosa. Saya perlu pergi api. Tapi puji Tuhan, dan Dia menyelamatkan kita semua. Hormati darah Kristus, itu amat pentingnya. 1 Petrus 1:21. Melaluinya kamu percaya kepada Allah yang telah membangkitkannya daripada kematian dan memberinya kemuliaan supaya kami beriman dan berharap kepada Allah. So ini macam prinsip satu juga. Harapan kita di kedatangan Yesus Kristus. Ini macam tu, tapi ada bezanya sebab harapan kita juga kepada kuasa Yesus Kristus. Saya tahu macam prinsip 5, saya dari nenek moyang yang tak ada hidup yang sia-sia. Tapi sekarang, sebab Yesus Kristus, sebab kuasanya, kita semua mempunyai hidup baru. Kita mengharap kepada Allah. Dia memberi kemuliaan-Nya dan kuasa-Nya melalui Yesus Kristus yang pujinya dibangkitkan oleh Allah. So prinsip 6, kita berharap kepada Allah yang beri kuasa untuk kita buat pelayanan ini. 1 Petrus 1:22. Oleh sebab kamu telah menyucikan jiwamu dalam mematuhi kebenaran, supaya kamu mempunyai kasih persaudaraan yang ikhlas. Maka kasihilah satu sama lain dengan sepenuh perasaan suci hati. Puji Tuhan, bila ada harap kepada kedatangan Yesus Kristus, bila kita ada hati baru sebab kuasa Yesus Kristus dalam hati kita, kita suka menyukai kasih kepada orang lain. Kita ada persaudaraan. Saya dari tempat lain, tapi saya merasa kasih daripadamu juga. Saya mengharap kamu tahu saya mengasihi kamu juga. Sebab kita ada persaudaraan melalui darah Yesus Kristus. Puji Tuhan. Yesus Kristus beri perintah baru. Perlu kita mengasihi orang lain sama Dia. Yesus Kristus mengasihi musuhnya. Dia buat bagus kepada orang yang sudah dibuat jahat kepada kita. Saya ada banyak masa di Filipina, saya perlu mengasihi musuh-musuh kami. Orang merantau biasanya mereka semua ada senjata. Tak ada ketakutan buat jahat. Sangat senang membunuh orang lain. Setiap bulan di kawasan kami ada dibunuh lain oleh orang lain juga. Amerika merasa mereka akan kaya bila buat jahat kepada kami juga. Mereka tak faham mengapa orang Amerika tinggal bersama kami. Apa yang ambilnya? Tapi kita menunjukkan kasih Tuhan kepada mereka, kepada orang di sini juga, melalui firman Tuhan.
Puji Tuhan. Kerana keselamatan yang besar dari Allah, kita menyucikan jiwa dan mematuhi kebenaran. Kita mempunyai kasih persaudaraan. Kita mengasihi sama satu lain. Itu sangat penting. Kerana kamu telah dilahirkan semula bukan daripada benih yang dapat dibinasakan, tetapi daripada yang tidak mungkin dimusnahkan melalui firman Allah yang hidup kekal selama-lamanya. Bila kami mengajar, berbincangkan dengan orang dari Malaysia, cakap macam bahasa ini juga. Mereka belum pernah tahu firman Tuhan. Tak tahu satu janjinya, tak tahu. Mereka selalu mendengar budaya mereka, agama sahaja. Mendengar orang lain, tak tahu memikir. Tak tahu memikir. Mereka menerima sahaja dari pemimpin. Selalu mereka cakap, ini pertama kali saya mendengar macam ni. Ada mengajar mereka, bila ada nabi baru, firman Tuhan dimusnahkan. Tak ada nilainya. Pero ikut baru. Mereka tak tahu Tuhan selama-lamanya. Tuhan mustahil dia berubah. Prinsip ini, firman Tuhan tidak mungkin dimusnahkan. Yang kekal selama-lamanya. Message ini mereka perlu juga. Kerana semua manusia upama rumput dan segala kemuliaannya upama bunga di padang, rumput layu dan bunga gugur. Tetapi firman Tuhan kekal selama-lamanya. Inilah firman-Nya disampaikan kepadamu. Itu sangat terpenting. Kita menyampaikan firman Tuhan kepada semua orang di Malaysia. Jangan takut. Takuti Tuhan saja. Ini ketakutan saya. Saya menghadapi Tuhan ayah bapa saya. Dan dia cakap, Tam, mengapa Anda tak beriman kepada saya? Mengapa Anda merasa ketakutan kepada orang lain? Saya Tuhan. Saya buat mukjizat. Anda menyampaikan firman Tuhan. Itu kerjamu. Kerja saya menyelamatkan Anda. Jangan buat kerja saya. Buat kerjamu. Menyampaikan berita baik kepada orang lain. So, kita lihat orang jahat tu, orang berada niat jahat, penipuan, kepura-puraan, iri hati, semua fitnah. Mereka tak ada mereka tak ada fokusnya yang betul. Kita perlu fokus kepada kedatangan Yesus Kristus dan darah Yesus Kristus dan berhubungan kita dengan Tuhan. Mereka tidak selamat
dalam hubungannya dengan Tuhan. Tak tahu macam mana ada berhubungan dengan Tuhan. Itu sebab harapan mereka di sini saja. Tidak takut kepada Allah. Kristus Nabi saja. Tak ada nilainya. Mereka ikut Nabi lain. Or tuan-tuan palsu lain macam orang Hindu. Or good luck macam orang Cina. Harapannya hanya di dunia ini. Dan dia tidak menghargai firman Tuhan yang kekal. Kamu akan haus firman Tuhan? Kita belajar dulu satu ayat lagi dari Timotius. Bila kita mengajar kepada orang lain, bila kita bermula, kita harus belajar firman Tuhan. Tapi bila kita tak jadi orang lain murid Yesus, bila Anda tak mengajar orang lain tentang Tuhan, beriman mau turun. Sebab beriman kita macam tidak betul. Kita menghidup untuk sendiri saja. Kita menyembah, kita memuja nama Tuhan, tapi hari Isnin sampai Sabtu, hidup kita biasa saja. So kita baca 1 Timotius, atau saya baca ini. Paulus cakap kepada Timotius, jangan biarkan siapa menghinamu kerana usiamu yang muda. Jadikan dirimu teladan kepada semua orang beriman dari segi kata-kata, kelakuan, kasih, iman, dan kesucian. Lakukanlah hal-hal ini dengan rajin. Curahkan seluruh keupayaan dirimu kepadanya supaya kemajuanmu jelas di mata semua orang. Berhematlah tentang dirimu dan ajaranmu. Lakukannya terus-menerus kerana dengan demikian engkau akan menyelamatkan dirimu dan mereka yang mendengar kata-katamu. Saya haus firman Tuhan sebab perlu saya belajar. Kami online, kami menyampaikan berita baik kepada orang lain. Saya melawat orang lain di sini. Mereka ada soalan-soalan. Saya perlu baca firman Tuhan untuk beri jawapan kepada mereka. Betul. Kita teladan kepada murid-murid kita. Itu sebab kita harus baca firman Tuhan. Sebab mereka tengok siapaku. Apakah contoh saya? Dulu saya seorang tukang kayu. Saya buat tangga yang bentuk. Itu kerja saya dulu. Itu kerja saya bila Tuhan memanggil saya pergi Asia. Menyampaikan berita baik. Saya tengok dulu. Apa-apa yang buat oleh guru saya buat lagi. Sampai saya tahu. Dan saya ajar orang lain juga. Itu juga kerja kita jadi pemberian kepada orang lain.
Di Filipina, gereja-gereja kami macam sekolah. Ada fase 1, fase kedua, ketiga, keempat, sampai seluruh firman Tuhan diajar kepada murid kita. Semua orang dia tahu bila dia belajar fase 1 dan 2, dia masuk fase ketiga, perlu dia, kalau dia setia, perlu dia mengajar fase pertama kepada orang lain. Dia belajar surat Roma, dan dia ajar fase kedua. Dia mengajar tentang Efesus, dia mengajar juga kisah para rasul. Mereka jadi suci, mereka buat kehendak Tuhan sebab murid-murid mereka. Untuk kita menyampaikan berita baik seluruh Malaysia ini, bukan pemimpin saja mengajar, semua orang mengajar. Semua orang mengkhutbah, semua orang buat kehendak Tuhan. Dia cakap lakukan terus-menerus kerana dengan demikian engkau menyelamatkan dirimu dan mereka mendengar kata-katamu. Ada kawan saya, dia tengok kemudian saya di Filipina dan di sini juga, dia cakap, mereka semua macam Tam. Mereka ikut saya. Bagus. Berapa orang murid-murid Anda? Jangan memikir, perlu saya masuk seminary Bible School untuk saya mengajar orang lain. Belajar di sini. Jadi kurikulum juga untuk senang semua orang ajar firman Tuhan. Dan bila kita buat itu, kita akan haus firman Tuhan juga. Maybe that's the last. Kesimpulan. Adakah Anda ingin sentiasa haus akan firman Tuhan? Teruskan jadikan murid-murid lain. Pelajar atau murid Anda akan bertanya soalan, ada jawapanmu, tolonglah mereka juga. Bila mereka menghadapi masalah, bila mereka menghadapi apa yang kesukaran atau susah untuk mereka, perlu Anda menunjukkan macam mana ikut Yesus Kristus. Engkau Yesus Kristus untuk mereka, bila mereka beriman kepadanya, jadikanlah contoh yang baik. Jangan memikir kerja ini untuk pastor saja, keluarganya. Kerja ini untuk kita seluruh. Saya tukang kayu saja. Tapi digunakan oleh Tuhan. Boleh kita berdoa. Tuhan, terima kasih untuk hari ini. Tolonglah kami Tuhan, untuk kami jadi kemuridan kami juga. Kami berdoa Tuhan tahun ini, di UMC Bahasa Melayu, jadi lebih ramai juga kumpulan-kumpulan, tidak di PJ saja, mana-mana di seluruh Selangor, Kuala Lumpur, sampai
semua negara-negara di Malaysia ini. Untuk seluruh orang di sini mendengar firman-Mu. Tidak betul, tidak adil Tuhan. Nggak ada ramai orang di sini nggak belum pernah mendengar firman-Mu. Kami Tuhan pakar firman-Mu. Kami masih belajar, tapi tolonglah kami Tuhan untuk buat kehendak-Mu Tuhan setiap hari. Terima kasih. Gunakanlah kami. Kami Tuhan beri hidup kami. Kami tidak ikut kehendak sendiri. Kami suka kehendak-Mu Tuhan. Apa yang rancangan-Mu untuk hidup saya? Tuhan tolonglah saya, tolonglah kami Tuhan. Tak ada kekurangan dalam hidup kami. Bunga Engkau Tuhan dinyediakan untuk kami Tuhan. Tolonglah kami semua buat ini. Untuk semua orang harap kepada-Mu, berharga Yesus Kristus. Dan kami semua menghidup untuk kerajaan-Mu dan kedatangan Yesus Kristus. Datanglah diri Yesus Kristus. Amin. Mari kita dalam sikap berdoa. Mari saya menjemput kita berdiri semua. Kita akan mengakhiri ibadah kita. Mari kita dalam sikap berdoa. Mari kita ambil masa ini untuk meresponi firman Tuhan secara personal dalam hati kita. Setiap teguran firman Tuhan, setiap dorongan firman Tuhan. Thank you Lord. Terima kasih Tuhan untuk firman-Mu yang cukup jelas mengingatkan kami hari ini, menegur kami hari ini. Supaya kami tidak hanya menjadi pendengar, tapi kami menjadi pelaku firman dengan berani menjadi saksi Kristus. Jadikan hati kami seperti rusa yang rindu seperti rusa yang haus, rindu aliran sungai-Mu. Jadikan lagu ini sebagai doa kita. Hatiku tak tahan menunggu-Mu. Bagai padang gersang menanti datangnya hujan. Begitupun jiwaku Tuhan, hanya Engkau pribadi yang mengenal hatiku. Tiada yang tersembunyi bagi-Mu. Seluruh isi hatiku Kau tahu, dan bawa kami dekat padamu ya Tuhan. untuk lebih dekat lagi padamu, tinggal dalam indahnya dekapan kasih-Mu. Kita nyanyikan lagu ini sebagai doa kita, lahir dari hati kita yang terdalam. Seperti rusa yang haus, rindu aliran sungai-Mu.
hatiku tak tahan menunggumu. Bagai padang gersang menanti datangnya hujan, begitupun jiwaku Tuhan. Mari kita panggil nama Tuhan. Hanya Engkau pribadi yang mengenal hatiku, tiada yang tersembunyi bagimu. Seluruh isi hatiku Kau tahu, dan bawaku, bawa kami untuk lebih dekat lagi padamu. Tinggal dalam indahnya dekapan kasih-Mu. Hanya Engkau pribadi yang mengenal hati kami Tuhan. Hanya Engkau pribadi yang mengenal hatiku, tiada yang tersembunyi bagimu. Seluruh isi hatiku Kau tahu, Yesus, dan bawaku untuk lebih dekat lagi padamu. Tinggal dalam indahnya dekapan kasih-Mu. Sekali kita katakan hanya Engkau pribadi yang mengenal kami Tuhan. Hanya Engkau pribadi yang mengenal hatiku, tiada yang tersembunyi bagimu. Seluruh isi hatiku Kau tahu, dan bawaku untuk lebih dekat lagi padamu. Tinggal dalam indahnya dekapan kasih-Mu. Tinggal dalam indahnya dekapan kasih-Mu. Tinggal dalam indahnya dekapan kasih-Mu. Ya Tuhan, inilah kerinduan hati kami. Kami mau terus tinggal dekat dengan Engkau Tuhan. Tinggal dalam dekapan-Mu ya Tuhan. Oh Tuhan, jika kami lari daripada panggilan-Mu, jika kami lalai dalam melakukan tanggung jawab kami sebagai umat yang telah Engkau tebus dengan darah-Mu, yang telah Engkau percayakan firman-Mu, berita baik Injil itu Tuhan. Jika kami lalai di dalam mengerjakannya, jika kami lalai di dalam melakukan tugas panggilan kami sebagai saksi Kristus, ampuni kami Tuhan. Pada pagi hari ini kami ditegur sekali lagi, kami diperingatkan sekali lagi Tuhan, supaya kami terus
menjadi saksi Kristus. Bagi keluarga kami yang belum mengenal Engkau, bagi koliks kami, bagi rekan sekerja kami, mungkin kawan-kawan sekelas kami, ataupun community di mana kami tinggal, jiran kami. Biarlah Tuhan taruhkanlah agensi dalam hati kami Tuhan, untuk kami memperkenalkan siapa Engkau Yesus, menyatakan berita baik itu kepada orang di sekeliling kami Tuhan. Terima kasih Tuhan untuk firman-Mu hari ini yang telah kami dengar. Kami memberkati Pastor Tom dan keluarganya yang Tuhan panggil dengan luar biasa, yang Tuhan taruhkan hati bagi orang Asia, khususnya bagi orang Malaysia. Pakai dia dengan lebih lagi Tuhan, untuk membawa jiwa-jiwa kepada kerajaan-Mu ya Tuhan. Bahkan keberadaan dia di sini bersama dengan keluarga besar di UMC akan terus mendorong kami, jendi bersama dengan kami. Kami sepakat dan kami sama-sama melakukan dan mengerjakan amanat agung-Mu ya Tuhan. Bagi kami yang sudah mendengar firman-Mu pada hari ini Tuhan, jadikan hati kami seperti tanah yang baik, yang menerima benih firman-Mu. Dan biarlah firman Tuhan itu bercambah, bertumbuh, berakar, bertumbuh dan berbuah bagi Engkau ya Tuhan. Terima kasih jemaat Tuhan yang dikasihi. Hari ini Engkau sudah mendengar firman Tuhan. Engkau sudah dicabar oleh firman Tuhan. Engkau sudah didorong oleh firman Tuhan. Biarlah semuanya tidak berhenti di sini, tapi setiap pribadi kita mengambil tindakan untuk melakukan firman Tuhan ini dalam kehidupan kita. Angkatlah tanganmu dan terimalah doa berkat. Dia berkuasa memeliharamu supaya kamu tidak tersandung dan membawamu ke hadirat-Nya yang mulia tanpa cacat celah. Dialah Tuhan kita Yesus Kristus yang esa, penyelamat kita, Tuhan kita. Dan bagi Dialah segala kemuliaan, segala keagungan, segala kekuasaan, dari dahulu, sekarang sampai selama-lamanya. Di dalam dan di atas nama Tuhan Yesus Kristus, kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Dan setiap anak-anak Tuhan yang diberkati Tuhan, mari kita sama-sama katakan amin. Haleluya. Beri tepuk tangan Tuhan. Haleluya, silakan duduk.